E jerin dôs vôs che fevelavin. Une e jere un pôc sustade, come preocupade, e chê altre invezit e jere pacifiche, pacifiche. Alore le prime e diseve: «Ma mi pâr che chist an nol sarà un puest par nô.» «Cemût?» e diseve chê altre vôs. «Cemût nol sarà un puest par nô? Al sarà, al sarà.» «No, jo o crôt che nol sarà un puest par nô.» «E parcè no aial di sedi un puest par nô?» e diseve chê altre vôs. «Parcè che le int e à musis stranis, al pâr nancje che no sepi ce che al vûl dî il 25 di Dicembar.» «E spete, spete, o sin dome in prin dal mês», e diseve le vôs cuiete. «No impuarte, no impuarte, jo o soi convint che o varìn di lâ a cirî no sai dulà un altri puest.» «E dulà âtu di lâ a cirî un altri puest?» «Magari intun altri mont.» Cui jerino chei che fevelavin? E jerin il mussut e il bo dal presepe. E dulà jerino il mussut e il bo dal presepio? Tal paradîs, po, dulà podaressino sedi il mussut e il bo dal presepio? Tal paradîs e jerin. Intun altri cjanton dal paradîs e jerin altris dôs vôs che fevelavin. E jerin lis vôs da Madonute, di Marie e di San Josep, di Josef. «Eh», al diseve Josef, «o varìn di partî prime dal solit chist an.» «Parcè?» e diseve Marie. «Parcè che o varìn di fâ un viaç tant plui lunc», al diseve Josef. «E jo no capìs parcè», e diseve Marie. «O vin fat ogni an un viaç tant lunc.» «Sì, ma chist an al sarà ancjemò plui dificil di cjatâ un puest, parcè che no vin di cjatâ dome un lôc, o vin di cjatâ il lôc da l'anime dulà poiâsi», al diseve Josef. «Eh, ma nol è simpri stât cussì», e diseve Marie. «No tu ti pensis che l'an che o sin lâts a finîle ta chê buse e che par un pêl nus clopave intor une cinturie di fûc e dopo e je svolade par aiar, che il Bambinut al à decidût lui dulà che e veve di lâ?» «E mi pensi, mi pensi», al dîs Josep, «che e je lade a finî tant miôr di chel che e podeve lâ.» «E alore», e diseve Marie, «al savarà ben ce che al fâs nestri fi.» E chi e vignive indenant le vôs di Gesù, Jesus, che al cjalave cun amôr chei doi, Josef e Marie, che ogni an, il 24 di Dicembar, e lavin in zîr pal mont a puartâ le buine novele a le int che e jere restade su le tiare. E al domande Jesus: «Le prime volte che o soi nassût, dulà soio nassût?» «E tal mieç dai puars, tal mieç dai disperâts, tal mieç dai disgraciâts», al à dite Josef. «E cumò», al domande Jesus, «no 'nd ese tal mont di puars, disperâts e disgraciâts?» «A 'nd è, a 'nd è», e dîs Marie, «e a 'nd è simpri di plui.» «E cuâi sono cumò intal mont chei che a son plui puars, plui bandonâts, plui disgraciâts di ducj chei altris?» «Par cumò», al dîs Josef, «mi pâr che a son i zingars.» «E alore o larìn alì», al dîs Jesus. «Ma cemût? Al è un altri mont», i dîs il mussut al bo. «Propit par chel o larìn alì», al dîs Jesus. E cussì le vilie di Nadâl, clopeton, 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 e lavin su lis stradis di une grande citât, il mussut tirât pa cjavece di Josef, e disore dal mussut Marie, tal so splendôr di perle. E li machinis, zum, e passavin di corse, e i camion, zum, e passavin di corse. Il mussut al jere convint che prime o dopo i varessin puartât vie un toc di code, o se no un toc di mustic cun dutis li orelis tacadis. Par fortune no erin puartis dulà lâ a tocâ, come tal prin Nadâl che a vevin batût a dutis lis puartis, parcè che cumò a savevin dulà che a vevin di rivâ. E ve li propit a la fin da citât, sul ôr di une boschete, un grum di baracutis, di rulotis, di staipis, di cartons ingrumâts, di lamieris une parsore di chê altre, e fruts di ogni etât e di ogni dimension che corevin, che saltavin, cui al veve i cjavei riçutins, cui al veve i cjavei luncs e ducj a vevin une bocje ridinte e i vui di splendôr e ti saltavin ancje se al jere un frêt che al brusave la piel, o forsit propit par chel. E cuant che ju àn viodûts, a son lâts ducj intor dal mussut e daûr, come un corteu, ju àn compagnâts denant dal plui vecju, dal capo dai zingars. E chel, cuant che al à viodût Josef, al à fat un gjest larc cul braç dret, come a dîsi: chi e je cjase tô, comande ce che tu vûs. E cussì a son entrâts. E lis feminis, cuant che si son inacuartis che Marie e spietave un pitinin, lôr che a 'nd spietavin un ogni an, le àn judade plan planchin a vignî jù dal mussut e le àn compagnade intune tende un pôc in bande. E Josef daûr, e il mussut daûr, e fûr ancje il bo, che ju veve spietâts propit ta chê boschete, parcè che il bo no si podeve fâlu passâ par stradis, là che a corevin lis machinis e là che a corevin i camions. E lis feminis a puartavin cui un cussin, cui une cuvierte, cui un pôc di brût, e cussì ju àn fats, ju àn ricoverâts drenti inta tende. Ma tal plui scûr de gnot, dut intun moment, a son rivadis camionetis plenis di poliziots, e un comandant cul megafon al vosave: «Fûr, fûr ducj di li, o vês mieze ore di timp, che o vês di fâ sù la vuestre robe cuntun fagot, che chi o vin di sbaracâ dut, che il vuestri puest al è fûr di ogni leç, e la leç mi obleie a parâus vie.» E ducj a àn piât i rifletôrs, e la int che si veve sveade scjaltarive si presentave, si russave i vui che no capive dulà che e jere, e il capo dai zingars, il plui vecju dal cjampament, al diseve: «Ma dulà vino di meti nô la nestre int dopo, dulà vino di meti i vecjus e i fruts?» «No, no 'nd ai puestis di dâ, jo o 'nd ai di puartâus vie di chi. Montait sui camioncins che o nin vie, che subit e je miezegnot, che o vin di lâ a messe che al nassi il bambinut, o vin di lâ a messe cu lis nestris fameis.» E lis feminis a àn scomençât a vaî, a zigâ, e i oms a scampâ, e lis feminis daûr, e i fruts daûr, e i poliziais daûr, e ju cjapavin, e chei che ju cjapavin ju fasevin montâ ta camionetis, e al pareve che zuiassin, ma nol jere un zûc, ve, chel li. E i fruts che a jerin drenti tai camioncins e cjalavin chel montafin, cui i varès fat dismenteâ chês scenis di disperazion, cu lis lôr mamis che a vaivin, i lôr paris e i lôr vecjus che a vignivin maltratâts, considerâts cence dignitât? Mai nissun no i varès fat dismenteâ. Cuant che il mussut al veve sintût chel cjal dal diaul, oh, al veve dit: «Cumò al scomence il bal, come ogni an al sucêt alc.» Ma intant chei, i polizais, a jerin rivâts ancje dongje da tende. Lôr e chei che a jerin denant a jerin sburtâts e chei daûr: «Fûr di li, no vês sintût, movêsi, vignît fûr di li!» Chei che a son entrâts dut intun moment a son stâts inceâts. E jere miezegnot. Al jere nassût il pitinin e il so sflandôr ju veve incjantâts. A jerin colâts in zenoglon, ma chei fûr a vevin viodût dome il lusôr, no vevin viodût ce che al jere sucedût drenti. E a continuavin a vosâ: «Paraiju fûr! Paraiju fûr! E a àn di movisi!» Il mussut al dîs al bo: «Cumò ve, cumò ve, tu vedarâs ce miracolon che al fasarà il bambinut, cumò tu vedarâs, ve.» Ma il bambinut, il bambinut lu cjalave propit lui, cun doi vui maraveôs. E ancje Marie lu cjalave, e ancje Josef, e parfin il bo lu cjalavin, come che i disessin: «Nô no podìn sfuarçâti, ma se tu voressis...» Alore i à vignût une sbigulone al mussut e il côr i sbatacolave par ca e par là. «Oh!» al vose. «No crodarîs che il miracul lu fasi jo? Jo o soi dome un mus, un mus!» Ma lôr no fasevin di mancul di cjalâlu. E alore il mus, plen di paure, si à jevât su lis çatis daûr, che al pareve cuatri votis plui grant da sô misure sclagne, e cui siei lavrons al à vosât: «Al è achì nestri Signôr!» E daûr di lui si à jevât come une montagne blancje il bo, e cuntune vosone ancjemò plui grande al vosave: «Al è achì nestri Signôr!» E ta boschete si vevin sveâts ducj i uciluts e ducj a cjantavin: «Al è achì nestri Signôr, al è achì nestri Signôr, cip, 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 al è achì nestri Signôr!» E a erin vignudis fûr da busatis lis volps e i glers e i martars che si erin sveâts da lôr durmide di unviar, e a rivavin pioris e sbreghe di ogni bande, belant: «Al è achì nestri Signôr, beh, al è achì nestri Signôr, beh, al è achì nestri Signôr», cui agnei che a saltavin di dutis lis bandis. Chei che a erin drenti, cuant che a vevin sintût il mus a fevelâ, a erin colâts jù par tiare, spaurîts, e chei che a erin fûr, lo stes, come che a vessin cjapât une legnade ta codope. E dut intun moment, però, il comandant, cul megafon, al svose: «Anìn, anìn, anìn, che e je mezegnot che o vin di lâ a messe», come se si ves dismenteât dulà che al ere e parcè che al ere vignût. E vie lôr, vie lôr cui lôr rifletôrs, cu lis lôr camionetis, ducj insiemi. Dome ta chel moment al mus i à vignût intal cjâf che tal prin Nadâl il Signôr i veve concedût ai animâi di cjacarâ cun peraulis umanis. «Ah», al dîs, «mi fossi jo ricuardât che o varès sparagnât un sbigolon di chei che o ai cjapât», al à dite. Ma propit par chel, propit parcè che no si veve ricuardât, al è restât ancjemò plui plen di coragjo e di ardiment. E di in chê vote il popul dai zingars al è un popul sacrât, parcè che al à dât ricet a Jesus, a le Madone e a Josef. E ancje il mussut al è sacrât, e o savìn parcè, che al à salvât chel an il Nadâl.